Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Semoga kawan-kawan semua dalam keadaan sehat walafiat dan sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tepat pukul 12 saya baru nyampe. Kebetulan cuacanya kurang mendukung, tapi mudah-mudahan ada hasil, ada rezeki. Jadi untuk itu jangan kemana-mana, tonton terus video saya. Langsung lanjut kita mancing. Sebelah timur, untuk sebelah timur udah penuh, yang saya menghadap ke jalur utara, terus yang sebelah barat ada 3 orang. Oke, jangan kemana-mana, tonton terus. Terima kasih. Cuacanya hujan terus, cuacanya hujan hari ini, hujan terus. Nah, iya pedo mah. Oh, baik. Mantap. Aduh, ini sesok. Ternyata si hijau. Oke, terima kasih yang masih setia nonton video Sakti Fishing Channel. Dikarenakan waktunya sudah pukul 17 lebihan lah, bentar lagi juga maghrib. Alhamdulillah untuk hasil mancing saya hari ini cuma dapat 1 ekor, tapi nggak apa-apa dikarenakan cuaca dari pagi sampai siang. Pas saya dohor nyampe pun ternyata hujannya nggak reda-reda. Jadi untuk itu saya akhiri dulu videonya. Kita akhiri dulu mancing kita kali ini. Sampai bertemu kembali di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu, salam Sakti Fishing.